El teléfono sonó como un trueno en la quietud de la noche valenciana, rompiendo el silencio de mi apartamento diminuto en el barrio del Carmen. Daniela, ¿estás despierta? Necesito que vengas ahora mismo. Mi familia se va a Madrid por una semana, y la casa. No puedo dejarla sola. La voz de Nuria al otro lado de la línea era un susurro urgente, cargado de esa autoridad suave que siempre me desarmaba, como si estuviera pidiendo no un favor, sino una confesión. Corrí por las calles empedradas, el aroma a azahar de los naranjos mezclándose con el salitre del mar cercano, preguntándome por qué mi jefa, la mujer que había contratado para organizar sus eventos culturales en el Palau de les Arts, me elegía a mí para algo tan íntimo como custodiar su hogar. Llegué jadeante a la villa familiar en las afueras de Valencia, una casa de piedra antigua con balcones de hierro forjado que miraban al Turia seco, ahora un jardín exuberante de palmeras y bugambillas. Nuria me abrió la puerta con una sonrisa cansada, su cabello negro liso cayendo sobre los hombros como una cascada de medianoche. Tenía 32 años, pero en ese momento parecía más joven, vulnerable bajo la luz amarilla del vestíbulo. Gracias por venir tan rápido, murmuró entregándome las llaves con un roce de dedos que duró un segundo de más. Su familia, su madre, su hermana y el sobrino pequeño, revoloteaban alrededor, cargando maletas con prisas. La madre de Nuria, Carmen, una mujer de 55 años con el rostro surcado por arrugas como las grietas de la tierra valenciana, me miró de reojo, sus ojos oscuros evaluándome como si yo fuera una intrusa en su territorio sagrado. Cuida bien de todo, niña. Esta casa ha visto generaciones, dijo con esa aspereza sureña que disimulaba un corazón de oro. Me quedé sola esa primera noche, el eco de sus risas desvaneciéndose en la carretera hacia Madrid. La casa era un laberinto de recuerdos, fotos en blanco y negro de abuelas con mantillas, platos de cerámica pintados con falleras sonrientes, y en el salón, un piano viejo donde Nuria había aprendido a tocar flamenco en secreto. Me instalé en la habitación de invitados, con vistas al jardín donde las luciérnagas bailaban como estrellas caídas. Pero no pude dormir. Pensaba en Nuria, en cómo desde que entré a trabajar para ella hacía 6 meses, cada reunión se había convertido en un ritual de miradas robadas. Ella con su elegancia de intelectual organizando exposiciones de arte contemporáneo, yo, Daniela, 28 años, una fotógrafa freelance que había aterrizado en Valencia huyendo de un pasado en Barcelona que prefería olvidar. Nuestras conversaciones sobre Goya o Lorca siempre derivaban en confesiones. Ella, soltera por elección tras un divorcio que nadie mencionaba, yo con el corazón magullado por una ex que me había dejado por un hombre como si mi amor no bastara. Al amanecer, exploré la casa con curiosidad culpable. En el estudio de Nuria encontré un cajón entreabierto, lleno de cartas amarillentas atadas con un lazo rojo. Las abrí temblando y allí estaba, una epístola de su juventud, dirigida a una tal M, hablando de besos robados en las playas de Cullera, de un amor prohibido que su familia había aplastado como una ola traicionera. ¿Por qué esconder esto?, me pregunté sintiendo un pinchazo de celos irracional. No era mi lugar, lo sabía, pero el secreto me unía a ella de una forma perversa. Ese día, mientras regaba los geranios en el patio, recibí su primer mensaje: «¿Todo bien por aquí? La casa te cuida a ti». Respondí con una foto del jardín, pero mi pulgar vaciló sobre enviar, imaginando sus labios curvándose en una sonrisa al otro lado del Mediterráneo. Los días se sucedieron en una rutina hipnótica. Cociné paella en la cocina de azulejos pintados, recordando las recetas de mi abuela catalana, pero adaptándolas al gusto valenciano con azafrán y conejo fresco del mercado de Ruzafa. Paseaba por la playa de la Malvarrosa al atardecer, el sol tiñendo las olas de oro, y pensaba en cómo Nuria encajaría en mi vida, sus manos finas sosteniendo una cámara, sus risas estallando como petardos en las fallas. Pero la soledad de la casa amplificaba mis dudas. ¿Era solo admiración profesional, o algo más profundo, más peligroso? Una noche un tormenta azotó Valencia, relámpagos iluminando los vitrales de la capilla familiar. Me acurruqué en el sofá con un libro de poesía de Alejandra Pizarnik, pero el trueno me sobresaltó, y en ese instante el teléfono vibró, una llamada de Nuria. «Estoy asustada con esta tormenta en Madrid. Háblame de la casa, distráeme». Hablamos durante horas, su voz ronca por el cansancio contándome anécdotas de su infancia, como su madre la había obligado a casarse joven con un hombre del pueblo para salvar la familia, como había huido de esa jaula dorada para estudiar arte en Valencia.
A veces siento que llevo una máscara, Daniela. Como si mi verdadero yo estuviera enterrado bajo capas de expectativas. Mi corazón latió con fuerza. Yo también confesé y en ese silencio cargado, sentí el hilo invisible tensándose entre nosotras. Al colgar, me di cuenta de que había olvidado cerrar el cajón del estudio. Las cartas seguían allí, expuestas como un secreto a punto de estallar. El cuarto día, el timbre sonó como un presagio. Abrí la puerta y allí estaba Carmen, la madre de Nuria, empapada por una lluvia repentina, con una maleta pequeña a sus pies. El tren se averió y no podía quedarme en Madrid con este diluvio. Nuria me dijo que estabas aquí. ¿Me dejas entrar, hija? Su tono era cortés, pero sus ojos escrutaban mi rostro como si buscaran grietas. La instalé en su habitación, preparándote con hierbas del jardín, pero la tensión flotaba en el aire como humo de incienso en una procesión de Semana Santa. Cenamos en silencio, solo roto por sus preguntas ¿de dónde eres, Daniela? ¿Qué te trae a Valencia, tan lejos de tu familia? Le conté lo justo sobre mi trabajo con Nuria, omitiendo el nudo en mi estómago cada vez que pronunciaba su nombre. Esa noche, mientras Carmen dormía, me escabullí al estudio para devolver las cartas. Pero al abrir el cajón, una foto cayó, Nuria de joven abrazando a una mujer rubia en una playa, ambas riendo con esa libertad que el tiempo había robado. El corazón me dio un vuelco. ¿Quién era esa, M? ¿Seguía en su vida? El pánico me invadió y en un arrebato guardé la foto en mi bolsillo, como un talismán o una bomba de relojería. Al día siguiente Carmen me encontró en la cocina, pálida y distraída. Pareces tener un secreto, niña. Como mi Nuria cuando era joven. Su voz era un murmullo acusador, y por un instante juré que sabía todo. La convivencia se volvió un baile precario. Carmen insistía en cocinar juntas, compartiendo historias de su juventud en las huertas valencianas, donde las mujeres cosechaban naranjas bajo el sol implacable, soñando con amores imposibles. El amor es un lujo que no todas podemos permitirnos, dijo una tarde pelando alcachofas con manos expertas. Nuria lo aprendió a las malas. Quise preguntar, indagar en esa herida abierta, pero el miedo me paralizó. En cambio, llamé a Nuria esa noche, mi voz temblorosa. Tu madre está aquí. Todo está complicado. Ella rió, aliviada. Carmen es un torbellino, pero te querrá. Solo sé tú misma. Si supiera cuán difícil era eso. El conflicto estalló el sexto día. Regresé de un paseo por el mercado central, cargada con mangos y queso fresco, y encontré a Carmen en el estudio, las cartas desparramadas sobre la mesa como hojas de otoño. Sus ojos rojos de lágrimas contenidas se clavaron en mí. ¿Qué has hecho, Daniela? ¿Has hurgado en la vida de mi hija? Negué con la cabeza balbuceando excusas, pero ella levantó la foto que había robado. Esto no es tuyo. Nuria destruyó su vida por esa mujer, por un amor que nuestra familia nunca aceptó. La echamos, la humillamos y ella se fue a Valencia para empezar de cero. ¿Quieres ser la siguiente en romperle el corazón? Sus palabras fueron dagas cortando profundo en mi alma. Me acusó de curiosidad malsana, de envidia, de querer robar lo que no era mío. Corrí al jardín, la lluvia azotándome como lágrimas ajenas, sintiendo el peso de un secreto que no era mío, pero que ahora me definía. Llamé a Nuria esa misma noche sollozando. Tu madre lo sabe todo. Las cartas, la foto. Me odia. Silencio al otro lado, luego un suspiro roto. Daniela, hay cosas que no te he contado. Vuelve a la casa. Necesito verte. Pero el tren de regreso de su familia se retrasaba, y yo me quedé atrapada en esa villa que ahora parecía una prisión. Carmen me evitó el resto del día, pero por la noche dejó una nota en mi puerta: el amor verdadero no hurga en las sombras. Reflexiona, hija. Dormí con esa foto bajo la almohada, soñando con besos salados en playas olvidadas, y desperté con la certeza de que mi presencia aquí era una intrusión, un catalizador para verdades enterradas. Los días siguientes fueron un torbellino de silencios cargados y miradas evasivas. Carmen y yo orbitábamos como planetas heridos alrededor de la casa, cocinando en turnos separados, paseando por el jardín sin cruzarnos. Ella pasaba horas en la capilla familiar, rezando ante un crucifijo de madera tallada,
murmurando avemarías que resonaban como juicios. Yo, en cambio, me refugiaba en el ático, un desván polvoriento lleno de lienzos a medio pintar de Nuria, donde el olor a óleo y trementina me transportaba a su mundo interior. Allí, entre pinceladas abstractas de azules mediterráneos y rojos apasionados, escribí cartas que nunca enviaría. Nuria, tu secreto me quema como el sol de julio. ¿Soy yo solo una sombra en tu historia, o puedo ser el capítulo que escribas tú misma? Nuria llamaba cada noche, su voz un bálsamo y una tortura. Mi madre es protectora hasta la asfixia. No le hagas caso, viene del miedo, no del odio. Me contaba más de su pasado, como María, había sido su primer amor en la Universidad de Valencia, un romance floreciente en las noches de tertulia en el Café de las Horas, donde bebían horchata y recitaban versos de Machado. Pero cuando la familia lo descubrió, un beso visto por una vecina chismosa, estalló el infierno. Su padre, un hombre de huerta dura y convicciones católicas inquebrantables, la desterró temporalmente a un convento en las afueras, donde pasó meses bordando manteles en silencio forzado. María se fue a Barcelona, casándose con un hombre para olvidar, y Nuria emergió de allí con el alma cicatrizada, pero el corazón blindado. Juramento nunca más, me confesó una madrugada. Hasta que tú llegaste con tus fotos que capturan el alma de las cosas. Esas palabras me desarmaban. Nuestras llamadas se volvieron rituales íntimos, ella describiendo las calles madrileñas bajo la lluvia, yo evocando el bullicio del mercado de Colón. Pero el abismo con Carmen crecía. Una mañana, mientras fregaba los platos, ella entró en la cocina con una caja de madera antigua. Si vas a quedarte aquí, al menos conoce la verdad completa, dijo, su voz temblorosa como una hoja de olivo en vendaval. Dentro más reliquias, un collar de perlas falsas que Nuria había regalado a María, un diario con entradas garabateadas sobre noches de pasión contenida en parques ocultos. La destruí, ¿sabes? A mi hija. Pensé que salvándola del pecado la salvaba de la ruina. Pero el verdadero pecado fue mi silencio. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas y por primera vez, vi no a una enemiga, sino a una mujer rota por sus propias cadenas. Ese gesto de vulnerabilidad abrió una grieta. Cenamos juntas esa noche compartiendo una fideuá humeante, el vapor elevándose como incienso de paz. Carmen habló de su juventud, casada a los 18 con un hombre que olía a tierra y tabaco, criando a Nuria en una Valencia de posguerra, donde las mujeres eran guardianas de hogares que los hombres destruían en la mili o en las tabernas. El amor para nosotras era supervivencia, no sueños. Cuando Nuria me confesó lo de María, vi mi propia juventud reflejada en ella, un fuego que quema si no se apaga. Le pregunté por qué había regresado tan pronto de Madrid. Sentí que algo andaba mal. Como si la casa me llamara. No mencionó mi robo de la foto, pero su mirada lo decía todo, perdón implícito, a cambio de discreción. Sin embargo, la paz era frágil. Esa misma semana, recibí un paquete inesperado, fotos impresas de mi trabajo en Barcelona, enviadas por mi ex, Laura. Entre ellas, una nota cruel, veo que sigues huyendo. ¿Cuánto tiempo durará esta ilusión con tu jefa? El pánico me invadió, ¿cómo sabía de Nuria? Laura, con su red de amigos chismosos, siempre había sido una sombra posesiva. Escondí las fotos, pero el veneno se filtró. Dudé de todo, era mi atracción por Nuria solo un rebote, un escape de mi propio fracaso. Llamé a Nuria esa noche, mi voz quebrada. Alguien del pasado me persigue. Siento que no merezco esto, que soy una carga. Ella, desde Madrid, respondió con ternura feroz, eres mi luz, Daniela. Vuelve a creer en nosotras. El regreso de la familia fue un torbellino. Nuria llegó primero en un taxi bajo la lluvia torrencial, su hermana y sobrino siguiéndola en coche. Me abrazó en el umbral, un abrazo casto pero cargado de promesas, mientras Carmen observaba desde la ventana con expresión indescifrable. Esa noche celebramos con una cena familiar, gambas al ajillo, ensalada de tomate con mojama, y vino de Requena que fluía como ríos de confesiones. Nuria me miró con ojos brillantes, sus dedos rozando los míos bajo la mesa, un secreto eléctrico en medio del bullicio. Pero entonces el sobrino pequeño encontró la foto en mi bolso olvidado, Nuria joven con María, riendo en la playa. El niño la mostró inocentemente, tía Nuria con una amiga guapa. El silencio cayó como una guillotina.
Carmen palideció, su tenedor tintineando contra el plato. La hermana de Nuria, Elena, frunció el ceño confundida. Hermana, ¿qué es esto? Pensé que había superado esa fase. La palabra fase fue un puñetazo. Nuria se levantó, su rostro una máscara de furia contenida. No es una fase, Elena. Es quien soy. Y Daniela lo sabe porque ella. Ella es parte de mí ahora. El aire se espesó. Carmen intervino, su voz un rugido bajo. Basta. No en esta casa, no delante del niño. Me miró como si yo fuera el catalizador del caos, y en ese momento, el secreto se volvió arma. Elena, herida en su propia hipocresía, casada con un hombre infiel, acusó a Nuria de egoísmo, siempre pensando en ti, rompiendo la familia otra vez. Huí al jardín, la lluvia empapándome hasta los huesos, el collar de perlas falsas en mi mano como un grillete. Nuria me siguió, sus brazos envolviéndome en la oscuridad. No huyas, por favor. Esto es lo que temía, el juicio, el rechazo. Nos besamos entonces, un beso desesperado bajo el diluvio, salado por lágrimas y mar. Pero el portazo de la casa nos separó, Carmen gritando desde la puerta: Nuria, elige. ¿Tu familia o esta ilusión? El dilema la partió en dos. Esa noche dormimos separadas, yo en el ático con el corazón en llamas, ella en su habitación con el peso de generaciones. Al día siguiente el conflicto escaló. Elena, impulsada por celos y tradición, llamó a primos lejanos, extendiendo el chisme como un virus por las redes familiares de WhatsApp. Mensajes llegaron a Nuria: vergüenza para el apellido, piensa en tu madre, viuda y sola. Carmen, devastada, se encerró en su habitación, murmurando sobre pecados y redención. Yo intenté mediar, pero mis palabras eran cenizas: el amor no destruye, une. Nuria, exhausta, me confrontó en el estudio: ¿sabías lo de las cartas? ¿Por qué no me dijiste? La acusación dolía, un malentendido nacido de mi silencio culpable. Quería protegerte, sollocé, pero ella vio traición. ¿Protegerme robando mis recuerdos? ¿Eres como ellas, juzgándome desde las sombras? La traición se profundizó cuando Laura apareció en Valencia, alertada por un amigo común. Se presentó en la puerta de la villa, empapada y furiosa, exigiendo verme. Te vi con ella en una foto de evento. ¿Crees que puedes reemplazarme con tu jefa lesbiana? Sus palabras, gritadas en el umbral, atrajeron a Carmen, quien oyó todo. El escándalo estalló, Laura acusándome de infidelidad emocional, Carmen defendiendo el honor de su hija con una ferocidad materna que rayaba en lo trágico. Nuria, testigo de la escena, sintió el mundo derrumbarse. Fuera de aquí todas, rugió, pero el daño estaba hecho. Esa noche me echó: necesito espacio, Daniela. Para decidir si esto vale la ruina de mi familia. Me fui a un hostal en el centro, el Ciutat Bella con sus bares de tapas zumbando indiferentes a mi dolor. Valencia, mi refugio, ahora era exilio. Llamadas ignoradas, mensajes sin respuesta. El abismo se ensanchaba y en la soledad, reviví cada momento, el roce de dedos, las promesas susurradas. ¿Había sido todo una ilusión, un sueño valenciano efímero? Los días en el hostal fueron un purgatorio de insomnio y recuerdos. Valencia bullía a mi alrededor, las fallas preparándose con castillos de fuegos artificiales en la Plaza de la Virgen, el aroma a chocolate y buñuelos en las pastelerías de la calle de la Paz, pero yo era un fantasma errante, fotografiando fachadas barrocas con manos temblorosas. Intenté volver al trabajo cubriendo un evento en el Oceanographic, pero cada pez nadando en sus acuarios me recordaba la jaula invisible de los secretos. Nuria no respondía, su silencio era un muro más alto que las murallas del viejo Carmen. Laura, satisfecha con su caos, regresó a Barcelona, dejando un rastro de veneno en forma de emails anónimos a mis contactos profesionales: Daniela es inestable, huye de compromisos reales. Carmen, inesperadamente, me buscó. Apareció en el Palau de les Arts durante una exposición de Lorca que yo cubría, su figura menuda envuelta en un abrigo de lana pese al calor primaveral. Hija, siéntate conmigo, dijo señalando un banco bajo un mural de poetas andaluces. Hablamos en susurros, el eco de visitantes ajenos como un coro griego. Te eché injustamente. Mi miedo habló por mí. Nuria está destrozada, no come, no pinta.
Cree que la traicionaste al no contarle de esa mujer de tu pasado. Lágrimas surcaron su rostro, surcos profundos como los canales de la albufera. Yo fui la primera traidora, enterrando el amor de mi hija para preservar una fachada. Pero el amor verdadero, el que duele como un parto, merece ser gritado al viento. Sus palabras me partieron. Carmen confesó su propio secreto. En su juventud, había amado a una prima durante las fiestas de moros y cristianos, un romance truncado por el escándalo familiar. Lo negué por supervivencia, pero me carcomió como la sal el hierro. No dejes que Nuria cometa mi error. Me dio el collar de perlas falsas, regálaselo. Dile que el pasado no ata, libera. Regresé a la villa esa tarde, el corazón latiendo como tambores de pasodoble. Nuria abrió la puerta, ojeras profundas enmarcando sus ojos, el estudio un caos de lienzos rasgados. Vete, Daniela. No puedo más con esto. El clímax llegó como una ola traicionera. La empujé adentro cerrando la puerta contra el mundo. Escucha. Robé la foto por miedo, por celos de un fantasma. Pero tú. Tú eres mi realidad. Tu familia no es una cadena, es un puente. Y yo no soy Laura, no huyo, lucho. Le mostré las fotos de mi ex, quemándolas en el fregadero bajo su mirada atónita. Esto es el pasado. Tú eres el futuro. Ella sollozó cayendo en mis brazos, el beso que siguió no desesperado, sino redentor, un sello de almas entrelazadas. Pero el destino intervino. Elena irrumpió, acompañada de un primo abogado con papeles en mano. Nuria firma esto, una reconciliación familiar a cambio de cortar con ella. Mamá está enferma, el estrés la ha puesto en la cama. El dilema fue brutal. Nuria, entre el amor naciente y la lealtad sanguínea, vaciló. No puedo perderlas, murmuró, su mano temblando sobre el bolígrafo. El corazón se me detuvo, la traición parecía inminente. Grité no de rabia sino de dolor crudo, elige el miedo o el coraje. ¿Quieres ser como tu madre, enterrando tu verdad hasta que te ahogue? Carmen, que había seguido a Elena en secreto, entró entonces, pálida pero resuelta. No firmes, hija. Yo lo haré por ti. Arrancó los papeles, enfrentando a su propia sangre. Basta de secretos. Amo a Nuria tal como es, y a Daniela también. Si el apellido se rompe, que se rompa, el corazón es lo que perdura. El caos estalló en confesiones, Lena admitiendo sus propios matrimonios fallidos por apariencias, el primo reculando avergonzado. Valencia, testigo muda, pareció contener la respiración. Nuria eligió entonces, tirando el bolígrafo al suelo. Os quiero, pero no a costa de mí. Me tomó la mano, y juntas enfrentamos a la familia, un círculo roto pero remendable. Carmen, con lágrimas de alivio, nos abrazó a ambas, perdón por el tiempo perdido. Ahora, vivamos. Los meses siguientes fueron de reconstrucción. Nuria y yo mudamos juntas a un piso en el Cabanyal, con vistas al mar donde tantas historias habían nacido. Ella pintó un mural de nosotras dos en la playa de la Malvarrosa, eternizando ese beso bajo la lluvia. Carmen visitaba los domingos trayendo paellas y anécdotas, su fe transformada en aceptación. Elena, tras terapia familiar en un centro de Valencia, se reconcilió, reconociendo sus prejuicios como herencia tóxica. Yo, liberada de sombras, exponía mis fotos en galerías locales, capturando la esencia de amores valencianos, resilientes, apasionados, humanos. Hoy, bajo el sol de noviembre que calienta las piedras del Turia, Nuria y yo paseamos de la mano, sin máscaras. El pasado no nos define, nos forja. En esta tierra de naranjos y fuegos, aprendimos que el amor no es un lujo, sino un derecho feroz, un flamenco bailado contra el viento. Y si el mundo juzga, que juzgue, nosotras elegimos vivir.